All right, hello everyone. Greetings from Missouri University of Science and Technology. Thank you so much for joining us today. We are just going to chat briefly, give you some information about our university, and then most importantly, answer any questions that you have about Missouri S&T and talk to you about the application process, on-campus housing, apartments in Rolla, a little bit about the atmosphere here. So before we get started, I want to introduce who our presenters are. Oops. So my name is Jody Hazekamp. I'm the program manager of international recruitment here at Missouri S&T, and I work in the Office of International Affairs with my coworker, Miss Hannah. Hello, good morning or good evening. My name is Hannah Helmick and I work with sponsored students here at the university. And I was just wondering if really quickly before we get started, you should see on your screen somewhere a chat function where you can chat in a question. So if you wouldn't mind chatting in to let us know whether or not you're able to view the presentation that we have up and also whether or not you can hear us, okay, that would be great. So if you have any trouble, please chat us to let us know. And we will continue moving forward, but again, my name is Hannah. สวัสดีค่ะชื่อว่าสนานากุค่ะชื่อเรียกง่ายๆว่ามินก็ได้ค่ะชื่อเล่นชื่อมินก็ตอนนี้ก็คือเรียนปริญญาเอกอยู่ที่นี่อะค่ะก็เป็นปีแรกก็ถ้ามีอะไรสอบถามก็ถามได้เลยนะคะยินดีมากๆที่จะตอบคำถามค่ะขอบคุณค่ะ All right, we are trying to make sure things are working correctly. Sorry about that. All right, so hopefully you can see our screen now. If you couldn't before, sorry about that. But again, here are pictures of myself, Jody, and Miss Hannah, and Miss Mint. So thank you all. Again, feel free if you have any questions throughout the webinar to either unmute yourself and ask a question anytime, or use the chat bar to ask questions. We'll also have plenty of time at the end of the presentation to address any questions you have then. So Missouri S&T is known internationally for our engineering, science, and technology programs. So you could probably tell from the name of our university, science and technology is really the focus of our university. A lot of our students are enrolled in those type of programs. But with that being said, we have really strong business and humanities and social science programs as well. So we're a very comprehensive university. We are a premier technological research university. On this slide, you can see a little bit of history about our school. So we are originally founded in 1870 as University of Missouri Schools of Mines and Metallurgy. So we have a very long history. In 1964, we changed our name to University of Missouri Rolla. So we're part of the University of Missouri system, which comprises 4 campuses. There's our campus here that's in Rolla, and then there is University of Missouri St. Louis, University of Missouri Kansas City, and University of Missouri Columbia. We're all part of the University of Missouri system. And then most recently in 2008, we updated our name to Missouri University of Science and Technology to really emphasize our focus on science, technology, engineering, and math. Here are some of the top things that you should know about our university. So Missouri S&T is one of America's top public research universities. So our professors here all have a very strong background in research, and that comes through in the classes, in the classroom, and the way that you're taught. So our students here will have the opportunity to work in laboratories, will have a really strong research focus.
That even includes, there will be opportunities for undergraduate students to do research all the way up to PhD students who have the ability to work in world-class laboratories. Our students graduate with the ability to address real-world problems. So again, you're not just going to be learning out of a textbook, you're going to be learning from real-world examples. You're going to be working on problems so that when you graduate and are able to pursue your career, you're going to be able to apply what you learned at Missouri S&T to your successful career. Missouri S&T is ranked as one of the top universities for return on investment in the United States. So what that means is you get your education at Missouri S&T has a very big payoff. So when you think about coming to the United States to come as a student and study here, it's a really big investment. You know, you're going to be making an investment of your money, of your time, of your energy, and you want to make sure that you're choosing the right university that's going to help you be successful in the future. And that's what Missouri S&T graduates have. They all have very successful futures. Missouri S&T also offers a broad range of degree programs. So we have several bachelor's programs, master's programs, all the way up to PhD programs. We'll talk in more detail later about what some of those specific programs are. And our students enjoy great placement rates, and they have great jobs and great salaries. So again, our students are able to go and work for world-class companies all across the globe and have very successful careers. So on this slide, you can just see some of the rankings and recognition that the university has gotten. So number 3, engineering college, that's in the whole United States. So that's really, really exciting, and we're very proud of that. The number 6 university for annual return on investment. So that's kind of what Jody was talking about as far as, you know, our graduates, you know, when they are starting their careers and that kind of thing, they're getting excellent salaries. And so that return on investment for the amount of tuition that they've paid is really, really high. We have a career opportunities and employer relations center here on campus that will help students find co-ops and internships and that kind of thing. So we're the number 18 school for internships, which is wonderful, and the number 24 top STEM college. And STEM is an abbreviation that we use that Jody mentioned earlier. It stands for science, technology, engineering, and math. Here are some of our undergraduate degree programs. I won't read them all to you, but you can see we have everything from history to chemistry to physics. Information science and technology is a great and popular program that we have. So we have a number of things for undergraduate students. And you'll see more of our engineering programs here on this slide. So we have some of the more traditional engineering programs you might see, like a civil engineering, but we also have some more niche specialized programs like a nuclear engineering program and things like that. So we have a wide range. And then our PhD programs, like Miss Mint over here is a PhD student. She's studying electrical engineering, so you'll see that here on our screen, but we have a number of PhD programs. 21 is quite extensive for a university here in the United States. And here's our master's programs as well. So you'll see some similarities and in the PhD programs, and a lot of students will be interested in starting here in a master's program and continuing on to a PhD, and that's always an option for students too. Here's a list of our graduate certificates. This is a graduate certificate is where you'll take some graduate coursework, but it's not quite towards a degree. It's not quite that extensive, but you're still taking, you know, the same classes as our graduate students are, and it's a little bit less of a time commitment, but there's some really unique certificate programs that we have as well that are popular.
So we've mentioned a couple times about how successful our students who graduate from Missouri S&T are. On here you can see the average starting salaries for our undergraduate students graduating with a bachelor's degree. After graduation, on average, they make over $63,000 US per year. For our graduate students with master's and PhD degrees, they're making over $72,000 per year. So that's a very high and very competitive salary, especially compared to students studying at other universities in the US. That speaks to the value that employers put on a degree from Missouri S&T. So when you're doing your job search, employers who are looking especially for engineers, they recognize Missouri S&T as one of the top engineering schools in the United States. And so that's why they know that you're going to add a lot of value to their company. And that's why our graduates are able to get such high salaries. You can see there that many top corporations such as Ford, DuPont, Exxon, Mobil, they have Missouri S&T listed as one of their key schools. Also, our students have the opportunities to work in a wide variety of internships and co-ops and are working at different companies all across the world. This is just a snapshot of some of the companies that our students are going to work for in internships and full-time positions. So each year in the fall and spring semester, we host a career fair on our university, and that's where companies like these actually come to our campus to meet our students, and a lot of them will stay here for the entire week to set up interviews and host dinners and networking events. So these are the type of companies that you're going to have a chance to get to know, to interview with, and network with as a student at Missouri S&T. ค่ะอันนี้ก็จะเป็นหอพักของคือถ้าเรามาที่นี่เราก็จะมาอยู่หอพักใช่ไหมคะคือหอพักที่นี่ก็จะมีอยู่2แบบด้วยกันก็คือจะมีหอพักที่เป็นของมหาวิทยาลัยแล้วก็หอพักข้างนอกส่วนหอพักของมหาวิทยาลัยอะค่ะก็คือเขาจะบังคับให้นักเรียนปริญญาตรีบังคับให้อยู่ปีแรกอันนี้คือทุกคนนักเรียนทุกคนจะถูกบังคับให้อยู่แต่พอหลังจากนั้นคือปี2ปี3เนี่ยคือคุณจะย้ายออกมาข้างนอกก็ได้คือเขาไม่ว่าเขาจะไม่มีปัญหาอะไรส่วนรายละเอียดนะคะก็คือเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้แล้วก็คือหอพักของมหาลัยเนี่ยค่อนข้างที่จะดีคือเขาบอกว่าราคาจะสูงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าคือจริงๆอ่ะคือมีความสะดวกสบายทุกสิ่งอย่างเลยมีทั้งที่จอดรถยนต์มีทั้งที่จอดจักรยานแล้วก็สะอาดแล้วก็มีห้องซักผ้ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรียบร้อยเลยแล้วก็ในห้องก็จะมีเตียงมีโต๊ะมีอะไรแล้วก็มีห้องครัวให้แล้วก็มีห้อง living room อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสะดวกสบายแล้วก็สะอาดแล้วก็ส่วนถ้าเราย้ายออกมาอยู่ข้างนอกหรือว่าหอพักข้างนอกค่ะก็คืออันนี้ก็แล้วแต่มันก็จะมีทั้งที่เป็นแบบเป็นบริษัทที่เขาแบบเป็นบริษัทที่เขาเปิดให้เราเช่าหรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของโดยตรงเลยที่เราสามารถที่จะติดต่อกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะมีหลายราคาก็อันนี้จะแล้วแต่ความสะดวกของนักเรียนเนาะแต่ว่าคือโดยปกติคือถ้าเป็นนักเรียนปริญญาแบบโทปริญญาเอกเนี่ยเขาจะอยู่ของข้างนอกกันใช่ไหมคะก็อันนี้ก็เลือกแล้วแต่เลยก็คือดูราคาดูความสะดวกความใกล้มหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออันนี้ก็คือแล้วแต่เราเลยซึ่งค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็มหาวิทยาลัยข้างนอกเนี่ยก็จะอยู่รอบๆมหาลัยค่ะก็คืออยู่ไม่ไกลซึ่งก็คือสามารถเดินได้หรือว่าถ้าจะขับรถก็ประมาณ5 นาที10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบสะดวกมากค่ะแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงเกินไปก็คือโอเคอยู่ค่ะสำหรับอันนี้ก็คือเป็นแผนที่ของมหาวิทยาลัยที่มีการทำวิจัยทางด้านเทคโนโลยีของอเมริกานะคะก็คือในนี้ที่จะเห็นมันจะมีแบบดาวอยู่เนาะคือของเราเนี่ยก็จะเป็นดาวสีเขียวใหญ่หน่อยก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น Missouri S&T อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี Colorado of Mine อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีพวก Georgia Tech อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็คืออันนี้จะเป็นแบบเขากำลังบอกว่าอันนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่แบบมีวิจัยการทางด้านเทคโนโลยีนะซึ่งมหาวิทยาลัยเราคือ Missouri S&T เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะมีความแบบโดดเด่นค่ะอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ
เป็นสิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัยเนาะอันรูปข้างอันบนซ้ายมืออะค่ะก็จะเป็นแบบอันนี้เป็นรูปข้างหน้าของมหาวิทยาลัยคือสวยงามค่ะอันนี้ก็คือเป็นแบบมีหิมะตกเพราะว่าช่วงนี้ค่ะจะเริ่มเข้าสู่แบบช่วงแบบหน้าหนาวแล้วก็จะมีหิมะก็เริ่มตกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคนะคะสวยมากแล้วก็ที่เนี่ยเมืองลอร่าเนี่ยจะเป็นเมืองที่แบบไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็เงียบคือมันก็ไม่ได้เงียบมากนะคะแต่ว่าคือเป็นเมืองที่แบบไม่ได้มีความซีวิไลซ์เท่าไหร่เพราะว่าที่เนี่ยมีมหาลัยแล้วก็คือข้อดีของที่เนี่ยค่ะคือมันดีอย่างคือถึงแม้เป็นเมืองเล็กๆแล้วก็ไม่ค่อยซีวิไลซ์เนี่ยเวลาที่เรานักเรียนอ่ะมันสามารถที่จะแบบโฟกัสกับการเรียนได้มากเลยทีเดียวคือมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรนะมันมีอะไรก็คือมีอะไรเยอะมากอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้แบบหวือหวาซีวิไลซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีดาวน์ทาวน์ที่เราสามารถเดินไปซื้อของเดินไปนู่นนี่นั่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีห้างสรรพสินค้าที่เราสามารถไปจับจ่ายใช้สอยได้สะดวกสบายทุกสิ่งอย่างเลยเราอยากได้อะไรมันก็มีหมดแถวนี้แล้วก็ไม่ได้ไกลจากมหาวิทยาลัยหรือว่าไม่ได้ไกลจากหอพักที่เราพักเลยแล้วก็เขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆก็คล้ายๆบ้านเราอะค่ะเวลาเขามีวันคริสต์มาสวันอะไรของเขาฮอลิเดย์ของเขาก็จะมีกิจกรรมมีอะไรเราก็จะไปจอยไปร่วมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกแล้วก็ที่นี่ก็จะมีแบบสวนสาธารณะเยอะก็อากาศดีแล้วก็จะไปปั่นจักรยานเล่นกันเขาก็จะไปปิกนิกกันไปอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไปพายเรือเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคมากเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นงาน Celebration of Nations นะคะก็คืออันนี้เขาจะเป็นงานเฉลิมฉลองให้กับนักเรียนอินเตอร์ซึ่งแต่ละชาติเนี่ยเขาก็จะมีการแบบแต่งตัวประจำชาติแล้วก็มีการแสดงประจำชาติอะไรอย่างเงี้ยคือมีพาเหรดมีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีการแบบมีการขึ้นไปพูดบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีบูธต่างๆให้อะไรอย่างเงี้ยก็คือบูธต่างๆเนี่ยก็คือแบบจะมีการนำเสนอคืองานนี้เหมือนกับเป็นการนำเสนอประเทศของตัวเองซึ่งปีนี้ผ่านไปละมินเองอ่ะคือมินก็มีบูธขายอาหารไทยซึ่งขายดีมากเพราะมีบูธเดียวแล้วก็แบบอร่อยด้วยบ้างค่ะใช่ก็ดีมากเลยงานนี้คือแบบทุกคนก็จะรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบสนุกงานนี้สนุกค่ะ You want to talk? Yeah. So I know that Celebration of Nations is one of my very favorite weekends of the whole year. I really enjoy the day. I always eat way too much food. And I don't know if Mint mentioned this to you earlier as she was speaking, but she did have a booth this past Celebration of Nations, and it was very, very popular. The line was very, very long. So Yeah. it's a great day, and it's a great way to showcase some of the diversity in Rolla. This is a little bit of information overall about what S&T is looking for in an applicant. Who is going to make a good applicant to S&T, and who is going to have a good shot of getting admitted. So students who have a passion for science and technology, that might be kind of obvious, it's in the name of our school, but students who are focused on that, you know, are going to feel at home certainly here on campus. Students who know that one of the degree programs that we offer is going to be a good fit for them. So, you know, we had lists up on the screen earlier about kind of the wide range of programs that we have. But of course, you know, students who are interested in one of those would be a good fit. Students who are seeking a degree that promises a strong return on their investment. So students who, you know, understand that they will be able to have successful futures, and that, you know, spending some time now studying will be a good payoff for them in the future. And then students who are interested in research, innovation, so, you know, creating something new and discovering creative solutions, so problem solving some of the global challenges that we face. So students like this would be a great applicant to the university. You can see here on the screen, and I'll let Mick go over some of this information, but here is kind of the basic undergraduate admission requirements.
So you can see that an SAT and an ACT score is not required. If students have taken it, that's okay, and we can use that to make a decision, but it's not required. And then we'll also need your high school transcripts for undergraduate students. แล้วก็สำหรับภาษาอังกฤษที่เขา requirement มานะคะก็คือถ้าสมมติว่าสอบ TOEFL มาก็อย่างน้อยก็คือ79คะแนนอันนี้คืออย่างต่ำแล้วก็ถ้าเป็นสอบ IELTS มาก็จะประมาณ 6.0 อันนี้ก็คืออย่างต่ำค่ะแล้วก็พวกเอกสารต่างๆก็คือฮานาได้พูดไปแล้วเนาะก็คือมีพวกแบบใบเกรดมีพวกอะไรใบจบที่ทางโรงเรียนให้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือแล้วอย่างบางอย่างคือมันจะเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะก็คือให้ไปแบบไปขอเขาให้ทำเป็นภาษาอังกฤษมาให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ And then here are the undergraduate application instructions. So you can see the website to go to in blue, kind of at the top of the screen. That is where you can start your application. You will not need to pay an application fee. And then here you can see a little bit of information about how to upload transcripts and then your English language score, so like a TOEFL score or an IELTS score. ค่ะก็คืออันนี้ก็คือเป็นการสมัครเนาะก็คือเวลาถ้าจะสมัครนะคะก็คือเข้าไปที่แบบเว็บไซต์อันนี้เลยก็คือ apply.mst.edu แล้วปกติเนี่ยคือค่าสมัครมันจะมีค่าสมัครอยู่ก็คืออย่างถ้าสมมติว่าเนี่ยเป็น undergrad หรือว่าเด็กป.ตรีอะค่ะก็คือจะเสียค่าสมัคร50 เหรียญใช่ปะแต่ว่าก่อนสมัครให้ส่งอีเมลไปที่เนี่ยค่ะ iarecruit@mst.edu ส่งอีเมลไปหาเขาเพราะฉะนั้นเราจะไม่เสียค่าสมัคร50 เหรียญก่อนที่สมัครส่งอีเมลไปบอกเขาก่อนค่ะซึ่งก็จะมีแล้วก็มีเดดไลน์สำหรับเทอม4ค่ะก็คือเดดไลน์เนี่ยคือ1 เมษายนแล้วก็สปริงเนี่ยก็คือ1 ตุลาแล้วก็ตอนซัมเมอร์เนี่ยก็คือจะเป็น1 กุมภาพันธ์ซึ่งถามว่าอันนี้คือเป็นเดดไลน์ที่เขากำหนดขึ้นมานะคะแต่ว่าคือแบบเลทกว่านั้นนิดนึงได้ไหมเนื่องจากเรามีปัญหาเรื่องเอกสารโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเลทนิดหน่อยที่นี่ค่อนข้างที่จะ flexible มากเลยค่ะเขายืดหยุ่นมากก็คือแบบอีเมลมาคุยกับเขาอีเมลมาบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เนี่ยเขาแบบช่วยเหลือเรามากๆแบบแล้วก็ยินดีช่วยมากๆถ้าเรามีปัญหาอะไรเงี้ยขอให้บอกเขาแบบว่าตอนนี้เรากำลังมีปัญหาอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมาบอกเขาก่อนก็ได้คือไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าคือบางอย่างเขาจะเข้าใจเราว่าแบบอย่างเราอยู่เมืองไทยอะไรเงี้ยค่ะคือแบบการปิดเปิดเทอมมันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางทีการสมัครที่นี่เวลามันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเขาจะเข้าใจมากๆเลยก็คือบอกเขาหน่อยเงี้ยค่ะเขาจะแบบโอเคแล้วสำหรับทันสคริปต์หรือว่าเขาเรียกอะไรทันสคริปต์เนาะอันนี้คือตอนที่เราสมัครนะคะที่เขาเข้าไปในเว็บเขาจะให้อัปโหลดซึ่งอันเนี้ยเราก็สแกนทันสคริปต์เราคืออัปโหลดเป็นไฟล์ก่อนธรรมดาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อัปโหลดเข้าไปแล้วก็พวกคะแนน TOEFL หรือ IELTS เนี่ยก็คืออันเนี้ยถ้าจะใช้วิธีการอัปโหลดอย่างเวลาเราสอบเนี่ยมันจะมีเป็นเปเปอร์ส่งมาหาเราที่บ้านใช่ไหมคะแล้วก็คือใช้วิธีการสแกนแล้วก็แบบอัปโหลดขึ้นไปที่เขาก็ได้หรือว่าจะเวลาเราสอบ TOEFL เนี่ยเขาจะมีให้เรากรอกโค้ดที่มหาลัยที่เราจะยื่นคะแนนมาที่นี่อยู่แล้วใช่ไหมคะก็คือจะเป็นโค้ดแบบของ TOEFL ก็จะเป็น6876อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถที่จะแบบทำยังไงก็ได้แต่ว่าตอนที่เราสมัครออนไลน์เนี่ยคือแบบเอกสารเนี่ยคือสามารถอัปโหลดไปก่อนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอกสารสำคัญที่เราใช้ในการสมัครค่ะอันนี้คือสแกนไว้หมดเลยสแกนไว้ในคอมไว้เลยเพราะเวลาสมัครคือแบบอัปโหลดเนี่ยง่ายมากค่ะ And then here's some information on the screen about the graduate admission requirements. So each department will set their own requirements and they make the admission decision. So the faculty here at the university are the ones who will really review the applications and make the decisions. So each department sets their own requirements and we can provide you with some more specifics if you're interested in that and you know which department you want to apply to. But then also for graduate students who are applying that application fee, they will not need to pay that. So that's important. If you're thinking about starting your application, be sure that that you don't pay that unnecessarily. ค่ะอันนี้ก็เหมือนกันเนาะสำหรับgrad student หรือว่านักเรียนปริญญาโทปริญญาเอกอะไรเงี้ยค่ะคือถ้าเกิดอยากสมัครก็เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ว่าพวกเอกสารอะไรต่างๆก็คือเราสแกนไว้เนาะแล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์ที่เราจะสมัครแล้วเราก็อัปโหลดขึ้นไปอันนี้ก็เหมือนกันคือค่าสมัครก็จะต้องมีเหมือนกัน
าส่งอีเมลไปที่เว็บไซต์ที่ขึ้นตรงเนี้ยค่ะ iargruit@mst.edu เนี่ยแล้วก็จะไม่เสียตังค่าสมัครค่ะคือ75 เหรียญเก็บไว้ค่ะ And then here's some instructions. Of course, you know, the application is online for graduate students as well. Transcripts are required. GRE or GMAT scores are usually required for each department before they'll make a decision. Now, some departments are able to offer conditional admission. So if your GRE score or your GMAT score is a little bit low for the department requirements, they may say, okay, we will admit you and we will give you a certain amount of time in order to provide the required score. So that's a possibility for some departments, but not every department is able to offer that. The same thing with the TOEFL scores and IELTS scores. Some students are able to get conditional admission if their English scores are a little bit lower. And then a statement of purpose, references, and resume are also required for graduate students. อันนี้ก็จะเป็นแบบการสมัครของปริญญาของปริญญาของ grad student เนาะเพิ่มเติมก็คือเข้าไปสมัครแล้วก็มีเดดไลน์แล้วก็ดูดีๆนิดนึงก็เหมือนที่บอกไปตะกี้อะค่ะก็พวกทางสคริปต์แล้วก็สามารถที่จะอัปโหลดได้อะไรเงี้ยต่อสมัครออนไลน์เนาะแล้วก็พวกคะแนน GRE คะแนน GMAT อะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะแบบอัปโหลดได้นี่คือจำได้ว่าตอนที่เราพวกสอบพวกภาษาอังกฤษหรือพวก GRE GMAT นะคะมันจะส่งมาในล็อกอินของเราใน ETS อยู่แล้วเนาะก็คือเราสามารถที่จะดาวน์โหลดเปเปอร์ที่เป็นคะแนนที่เป็นเปเปอร์ของเราก่อนนะแล้วก็อันนี้ดาวน์โหลดเก็บไว้ก่อนแต่ไอที่เราส่งโค้ดไปกับทาง ETS เพื่อให้ส่งคะแนนมาทางมหาลัยอันนี้ก็คือต่างหากเนาะอันนี้คือเพราะว่าตอนที่เราสมัครออนไลน์เนี่ยคือเขาจะให้อัปโหลดไงเพราะฉะนั้นคืออย่าลืมนะคะไปโหลดไฟล์อันนี้เก็บไว้ไฟล์คะแนนเราเก็บไว้เพื่อที่จะได้อัปโหลดไม่ว่าจะเป็น GRE หรือว่า TOEFL หรือว่า GMAT หรือว่า IELTS ก็แล้วแต่แล้วก็ statement of purpose เนี่ยก็คือมันจะเหมือนเป็นการอันนี้เราเขียนเองนะคะมันก็เหมือนแบบเป็นการเขียนแบบเกี่ยวกับเราว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรบ้างแล้วปัจจุบันเราทำอะไรในอนาคตเราจะอยากทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะเป็นการเขียนอะไรเกี่ยวกับเราแล้วก็3 references ก็คืออันนี้คือจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะเป็นแบบ recommendation letter อะค่ะอันนี้ก็คือเขาขอ3 คนที่เราจะต้องให้ก่อนที่เราจะมาเรียนที่นี่อะค่ะคือเขาจะให้แบบให้3 คนเนี้ยเขียนจดหมายเกี่ยวกับเราหรือว่าเขียนเกี่ยวกับเรา recommendation เกี่ยวกับเราแล้วก็ทางมหาลัยเขาจะต้องการ3 คนเพราะฉะนั้นเนี้ยคือเราก็จะไปหาอย่างเช่นแบบอย่างมิ้นนะคะมิ้นก็จะให้แบบ advisor เก่าที่เคยเรียนที่มหาลัยที่เมืองไทยแล้วก็ให้กับคณบดีอะไรเงี้ยคือที่ทำงานที่เป็นหัวหน้างานเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเพื่อนร่วมงานสักคนหนึ่งที่มีแบบหน้าที่การงานสูงหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็จะเลือก3 คนนี้แล้วก็จะมีรีซูเม่ด้วยก็รีซูเม่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าเขียนอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะให้อัปโหลดไฟล์พวกนี้ขึ้นไปค่ะอันนี้ก็คือโปรเซสหลังจากที่เราส่งเอกสารทุกอย่างแล้วเราสมัครเรียบร้อยหมดแล้วคือพอเราส่งเอกสารอะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วเนี่ยทางเนี้ยพอเขาได้รับเสร็จแล้วอะค่ะเขาก็จะแบบอีเมลตอบกลับมากับมาหาเราว่าโอเคนะตอนนี้เขาได้รับเอกสารแล้วนะตอนนี้เขากำลังจะโปรเซสของเขากำลังทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเขาทำอะไรอยู่เขากำลังทำหนังสือเกี่ยวกับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งเวลาเขาได้รับเอกสารเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องส่งเอกสารตัวหนึ่งเพื่อกลับไปให้เราเพื่อให้เราเนี่ยสามารถใช้ทำวีซ่าได้ซึ่งมันก็จะเป็น I-20 หรือว่าจะเป็นแบบ BA 2019แต่ว่าคือก่อนที่ทุกอย่างนะคะก่อนที่เขาจะส่งเอกสาร BA 2019กลับไปหาเราเนี่ยคือเราต้องคุยกับเขาให้ชัดเจนก่อนนะคะว่าคืออย่างสมมติว่าบางคนมาด้วยทุนรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีปัญหามันก็จะมีเงื่อนไขนิดนึงว่าแบบคือการกรอกจดหมายตอบรับเนี่ยในข้อความในจดหมายตอบรับเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้องคุยกับเขาให้ชัดเจนแล้วก็เพราะว่าอย่างตัวมินเองคือมินทำงานไงแล้วก็เพราะฉะนั้นก็คือแบบคือเหมือนกับการมาที่นี่จดหมายตอบรับมันจะต้องมีแบบข้อความที่ชัดเจนว่าโอเคนะเรามาเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะต้องแบบคือต้องคุยกับเขาให้รู้เรื่องก่อนกับทางเนี้ยนะคะว่าแบบจดหมายตอบรับเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยพอเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเขาก็จะส่ง ES 2019ไปให้เรา
พื่อเราสามารถแบบใช้ในการทำวีซ่าแล้วก็ขอลาอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าสมมติว่าเราทำงานในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเราต้องมี DS-2019 เพราะว่าในนั้นมันจะระบุพวกระยะเวลาที่เราต้องอยู่ที่นี่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบการทำวีซ่ามันก็จะสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆใช้เวลาไม่นานเลยพอถ้าที่เนี่ยเขาจัดการเสร็จนะเขาส่ง DS-2019 ไปหาเราอะคือแบบเร็วมากคือแบบดีมากที่นี่เขาดูแลเราดีมากๆจริงๆแล้วก็นั่นแหละค่ะพอเราไปทำวีซ่าเสร็จเรียบร้อยอันนั้นก็คือจะเป็นโปรเซสที่เราแบบโอเคละอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเรียบร้อยจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าใน DS-2019 อะมันคือเอกสารที่แบบมีหลายอย่างมากเขาก็จะแบบส่งรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับที่นี่ไปให้ทั้งหมดว่าเราต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆคือถ้าไม่เข้าใจอะไรแบบถามได้ค่ะคือแบบทำมาก่อนคือทำเองหมดไงก็เลยค่อนข้างที่จะรู้ค่ะ All right, so next we're gonna talk a little bit more about the English proficiency requirements for a university. So for undergraduate students, to receive full admissions, you'll need an IELTS score of 6.0, a TOEFL score of 79, or if you've taken the Pearson's test, you need a score of 53. If you are an undergraduate student and you have not taken any of these tests, you're still welcome to apply and you can be conditionally admitted to the university. Or if you've taken the test and you've scored below that, you can also be conditionally admitted. For graduate students, again, same as the GRE and GMAT requirements, the TOEFL requirement varies by department. So it's best to check the department or website of graduate studies to find out what the exact requirement is for each department for the English proficiency requirement. Again, so for students who maybe are academically able to be successful at our university but need to improve their English skills, we do have an intensive English program. So this program is available to students who have not met the English requirement. If you're offered conditional admissions, there's two different options. You may first be required to enroll full-time in the intensive English program, meaning that your first semester at S&T, you would take only English classes. And then there's another option of a pathway program. That means that your English skills are strong, but maybe there's some areas that you need improving. So with a pathway program, you will be able to take some academic classes that will count towards your degree, but you'll also take some English language classes that will help improve your English skills before you enroll full-time. And Mit personally has some experience in the intensive English program that she can share with you. ค่ะก็คือสำหรับ Intensive English Program อะค่ะก็คืออันนี้คือสรุปของคราวนี้เนาะคือถ้าสมมติว่าแบบเราคะแนนเราแบบไม่ถึงตามที่เขากำหนดแบบอีกนิดนึงขาดอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกับเขาอะก็จะให้เราแบบแล้วก็จะมาที่นี่ด้วยความแบบมีเงื่อนไขในการสมัครรับเข้าแบบมีเงื่อนไขซึ่งเขาก็จะบอกให้เราว่าแบบให้เราไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งที่เนี้ยก็คือเรียนที่นี่แหละที่นี่เขาก็จะมีแบบศูนย์ภาษาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าที่นี่จะมีศูนย์ภาษาใช่แล้วก็คือเราก็มาเรียนปกติเลยคืออันเนี้ยค่ะด้วยประสบการณ์ก็คือมาเรียนตอนซัมเมอร์ก็คือมาเรียนภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยนะคือซัมเมอร์ก็มันมีหลายสกิลค่ะมีทั้งgrammar reading writing speaking listening คือเรียนทั้งวันเลยคือแต่ละสกิลก็คือเรียน50 นาทีอะค่ะแต่ก็คือเรียนตลอดซัมเมอร์เลยค่ะแล้วก็พอเราผ่านจุดนี้ไปปุ๊บเราก็สามารถที่จะเป็นfull studentได้แต่พวกผ่านไปโปรแกรมอะก็คือจะเป็นแบบอย่างสมมติว่าพอเราเรียนแล้วหรือว่าเราก็ผ่านหมดนะแต่ว่าเราอยาก improve สักสกิลนึงอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนเนี้ยค่ะมีเรียนคือแบบเรียน speaking นี่ก็ไปโรงเรียนแบบแค่ speaking ซึ่งตอนนี้ก็คือโรงเรียน post academic ปกติแหละคือของมหาลัยแต่ว่าก็ไปโรงเรียนของ intensive English program ด้วยซึ่งก็คือดีมากก็คือแบบครูที่สอนก็ดีแล้วก็สนุกแล้วก็เพื่อนคือเรียนที่ English program เนี่ยดีอย่างนะคือแบบรู้จักเพื่อนต่างชาติเยอะมากแล้วก็แบบเขาจะช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ improve ได้เยอะมากค่ะ So on our screen here you can see some of the estimates for tuition and fees at the university.
So at the top, you see the undergraduate tuition and fees. So the amount for the university for undergraduate students is the $31,040. The estimated total cost, that is saying for what we think students might pay for tuition, for housing, for food, for clothes, everything that they might need for 1 year of studies. Graduate tuition and fees, you see the $28,618, so that's the amount that would go to the university. The estimated total cost for 1 year, that's including kind of, like I mentioned before, housing, food, and all of that. And then students at the intensive English program would pay about $11,658 in tuition and fees for 1 year. And the estimated cost, including the cost of living, would be this $27,125. We have a couple different options of funding that's available. For undergraduate students, for freshman undergraduate students, we have a merit scholarship program. So this scholarship is assigned and it's based on students' GPAs from high school, their academic performance from high school. The amount that you see there, the $1,000, $1,500, and $2,000, that's an amount that's per semester. So if you qualify for the highest amount, you would qualify for $2,000 each semester, and you could get that for up to 8 semesters. So the highest amount that you could get as an undergraduate student would be $16,000. For graduate students, each department has different amounts of funding available for graduate students, for research and for teaching assistantships. So students who are given one of those assistantships would be able to qualify for some funding and get paid by their department. Unfortunately, each department has their own rules about that, and there's not really a good way to find out about funding usually before you come to campus. Some students will contact the department and work that out with their advisor before they come, but many times that also happens after a student arrives to campus. ใช่ค่ะก็คือสำหรับแบบทุนหรือว่าแบบเราจะหารายได้จากมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะคือถ้าสมมติว่าถ้าพูดถึงแบบfunding จากแกรดสคูลค่ะก็คือถ้าเราเป็นนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกอะไรเงี้ยเนาะก็คือสามารถที่จะเป็นแบบ RA หรือว่าเป็น TA อะค่ะก็คือ RA ก็เป็นแบบ Research Assistant ก็คือเป็นผู้ช่วยนักวิจัยอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นผู้ช่วยสอนอะไรเงี้ยค่ะก็อันนี้คือเราคุยกับ advisor ตรงๆก็บอกว่าตอนนี้เราก็อันนี้คือมันแล้วแต่ advisor ว่า advisor เขาจะแบบให้เราเป็น RA หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเป็น TA ไหมอะไรเงี้ยคือเราก็ไปคุยกับ advisor โดยตรงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หรือว่าไปคุยกับในส่วนของแต่ละคณะอะไรเงี้ยค่ะก็คือจริงๆแล้วมันมีอันนี้อีกอันนึงนะมี grader ก็คือ grader ก็คือแบบอันนี้คือไปคอนแทคกับอาจารย์เลยอาจารย์ผู้สอนแต่ละวิชาเลยว่าเราอยากเป็น grader ให้เขาหนาอะไรเงี้ยเขาก็จะจ้างเราเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ RATA เนี่ยก็แล้วแต่ advisor ว่าเขาจะจ้างเรายังไงจะตกลงกันให้แบบเป็นเงินเดือนเท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนี้แล้วแต่เพราะว่าจะไม่มีการกำหนดในตัวเพราะว่านี่ขึ้นอยู่กับ advisor แต่ละคนว่าเขาแบบไปแบบไปสามารถแบบไปเอาเงินมาจากแหล่งทุนได้อะไรยังไงอันนี้แล้วแต่ค่ะ There's also another thing that I wanted to mention that's not exactly related to the scholarships and funding that the university offers, but we do have some students here at Missouri S&T that are Royal Thai Scholars. So the government of the government is providing funding for them to come study here. So we have some special services available for those students. We will help them maybe a little bit more closely with things like events. We will provide information to their sponsor anytime they contact us. So we kind of help those students to make sure that they are successful here at the university, but then also meeting the requirements of their scholarship. So we work with students and their sponsors too. So the three kind of people involved, the students, the sponsor, and then our office, we are kind of a team to support the student and make sure that they're successful.
And then our contact information is here on the screen. So please feel free. You can still chat in questions. If you have thought of some questions as we've been talking and you haven't had a chance to ask them, you can chat them into the message, the chat box, or you can also unmute yourself and you can ask a question out loud if you would like to. You can ask the question in Thai, you can ask the question in English, whatever you are most comfortable with. So please feel free to ask us any questions that you have now, but you can also keep our email addresses that you see on the screen so that if you think of questions later that you didn't have a chance to ask, you can always send us an email and we're happy to help. ค่ะก็ไม่ต้องเกรงใจค่ะยินดีช่วยจริงๆก็คืออีเมลมาคุยได้เลยเป็นภาษาไทยอะไรก็ได้ไม่เข้าใจอะไรนะแบบถามได้เลยคือยินดีที่จะตอบมากๆค่ะแล้วก็มาเรียนที่นี่ค่ะที่นี่สนุกแล้วก็ที่สำคัญนะคือแบบทาง International Affairs คือเขายินดีที่จะซัพพอร์ตแล้วก็ช่วยเหลือเราเวลาเรามีปัญหาอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยคือมาคุยกับเขายินดีที่จะช่วยเหลือมากๆแล้วก็คือที่นี่ค่อนข้างที่จะแบบให้ความสำคัญกับเราเพราะฉะนั้นคือแบบมาเรียนที่นี่นะคะแล้วก็ถ้ามีแบบปัญหาเรื่องคะแนนภาษาอังกฤษเรื่องโปรเซสของการสมัครอยากจะถามว่าที่นี่เป็นยังไงความเป็นอยู่ชีวิตอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะอยากรู้ดีเทลอะไรแบบเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะคืออีเมลมาถามได้เลยนะยินดีตอบมากๆคือถามเป็นภาษาไทยเลยนะคือแบบเราจะได้แบบเข้าใจตรงกันมันจะได้แบบเคลียร์เนาะยินดีมากๆค่ะส่งอีเมลมาเลยค่ะขอบคุณค่ะ Hey, thank you so much for joining us today. Again, we're happy to answer any questions, or you can send us an email. Most importantly, though, when you are ready to fill out your application, be sure to either email that address iarecruit@mst.edu or send an email to Miss Hannah or myself, Miss Jody, and we can waive that application fee for you. So we're really excited to hopefully welcome some new students from Thailand, and we want to help you in any way possible. So please let us know. All right, well, if there's no questions, I think we're gonna wrap things up. But again, thank you for joining us, and we look forward to speaking to you again in the future. Bye. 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 Oh. Thank you.